Федор Черенков, Олег Блохин, Алан Загоев. Ҫак футболистсемшӗн сӑран мечӗк ӑмӑрту чӑн-чӑн трамплин вырӑнӗнче пулнӑ. 1964 ҫултанпа Лев Яшин футболист пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ тупӑшӑва арҫын ачасем паян та хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Сӑран мечӗкӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрӗ кӑҫал Шупашкарта иртет. Ҫамрӑк спортсменсен вӑййисем эрне тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫи вырсарникун паллӑ пулӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртӑва 11 команда хутшӑнать. Кӑҫалхи ӗнтӗ пирӗн кунта халь панӑ пире 11, 10, 11-мӗш ҫулхисем тата тепӗр урӑх этапрасем пӗртак аслӑраххисем те пур. Ну, вӗсем этапӗсенчен пӗрремӗш вырӑн тухаканнинчен Ростовра пулать финал. Сӑран мечӗк урам командисен ӑмӑртӑвӗ. Кунта тупӑшакан ачасемшӗн спорт чун йӑпатмӑшӗ. Ҫавӑнпа та ӑмӑртӑва хутшӑнакансем футболла выляма ятарласа вӗренмен. Ҫак вӑййа пула ачасем хӑйсене валли ҫул уҫма пултараҫҫӗ. Чылайӑшӗ пӗр вӑхӑтра футбол та, теннис та вылять, ишме те ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсем ӳссе пынӑ май спортӑн пӗр-пӗр енне суйлама пултараҫҫӗ. Чӑвашсенче халь футбол пирӗн ҫӗкленсе кӑна пырать. Халь эпир питӗ команда мастеровсенче хутшӑнман. Ну, вӗсене валли вӑл ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн питӗ пулӑшу и тата малалласем илеҫҫӗ пысӑк мӗне каламалла опыт тенӗ пек. Регионсенчи тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Тен, вӗсем хушшинче пурнӑҫне футбол вӑййипе ҫыхӑнтарас текенсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Гаврилова, Александр Петров.